Hello. Good evening and good morning. Suak ve maw, Kawlgam lam a te a dingin ah. Tuni hiah i ngaklah mahmah Sia Thawn. Sia Thawn tawh holimna tawm khat nei nuam hang ei maw. Ina, kua teng ina Sia Thawn thugen ngaingai, a ngaingai ten kei zong, kei tua state pan, tua gam pan hong ci vo, comment ah ngat vo maw. Ina, a thugen lak pan ina, no bang ina na lungsim uh hong bun pen maw, tuate zong at ding e maw. Ai dia le, okay, tuni ina, amau zong mate, i hun tampi ngah lo maw, hun tampi ngah lo ina, tuni hun hong khen man ina, a masa ina, lungdam mahmah ci. Live sungah pen i kinohset ciang i vei lamah kinohset ding e. Kinohset pang nung e. Nina, tua hi le pen, amau in na pan le me maw. Tuni hun nong piak lungdam mahmah e maw, sia cing gen na masa ing. Ina, tuni siapa pen, ken zong amah pen kua khua kua beh cih zong thei tuan lo, a thugente tha ngen ngaingai hi ziau le le maw. Tua hi ciangah amah i kam pan ngiat ina mate tuni ina amah i hoihsak bang amah i thute ci nei maw, in amah i a min a beh a khua i zong aman kisam a saksakte tawh maw nong gensak masa na ding ina hehpihna tawh hong ngen ing ei. Lungdam ei le, tuni ina holim theihna hun manpha Topa nong pian maw. In tuni zong nitak lam crusade om lo phot ina hun manpha khat a ngah suak hang ina. Ina kei ka pianna lian Ngennung. Ina, ka pawlpi pen Tuiphum pawlpi pan maw. Ina tu laitak lian ai le bel Kawlpi ah na na teng hi maw. Oh, Kawlpi ah maw. Ina hua LC Siadaw Huang Nung kuam lam Geltui veng kici ina Siadaw Khupte inn khang kuam lamah veng thak inn tam cih tak inn tam in tua lamah na na teng ina, tu laitak lian ina Kawlpi ah pawlpi in bel Bethel pawlpi maw, Bethel Zomi Tuiphum pawlpi a ei theih pen ina Sia Pau Khai pawlpi ah tua na na ki-ap ina. Tua ciang ina, ka beh ei le bel Sukte maw. Oh, Sukte maw. Sukte ina kei min bel hong tel nu cin Thang Khan Thawn hi kem ka min ina. Ina, Pasian hehpihna tawh tuni ciang lungdamna thu gen ina na na kalsuan ning cih tua ciang teng khat hi pah tin ce maw. Tua hi le sia tua pen, US nong pai pen, a bangzah veina le? A khat veina. A khat veina maw. Ci leng tua le US pai ding limlim in bangzah vei siau ngei na ia? Thum vei siau in ngah lo. Oh, thum vei siau in ngah lo. Tua a li veina. A li veina. Okay, tua le tu laitak bang visa haksa mahmah ci leng. A koi ci ngah mawk na ia, an khawng tangtang mai ka le kilum letlet maw. Hai, ci ni. Ka pai, ka lut masak lai in bel tang lua kisa. In a masa pen bang hua Yangon Wayale Suainen si vengah, Sia Thuam Mangte i biakinn khat om ina, tua lai-ah zan thapai amah tawh thu ngenin kihuk kei. Khuavak dong. A zingsang cianga a tangzung mai bangah Halleluiah sagih vei ci ina. Tate lut phei ngah lo. Ngah lo. A tawpna takte hong samten la hong sam veve. In hia ZBCM Tulsa Sia Kap Mang dam lai tua ciangin a Sia Thang Bawi zong sam, tate Born Grace na ten zong sam. Hong ki-it e, hong kisamsam mai kei a ngah lo cih taka ngah lo. Mi la ngah cih taka ngah. Mi la paipai kei la ngah lo den e. A tua teng tawh tawm khat hong gen leng. Tutung bel min upna tawh kalsuan cin. Tutung lian bel kei up lohna tawh a kalsuan. Um vet lo. Um vet lo. A hong gen ten la a ngah lo ten ngah lo suaksuak lel. Hong kician cianga ken thum vei ngah lo khin khaih cianga hi a Salom pawlpi kem siapa Sia Sang tawh kiho in. Ama kiang bel tua bel gen ngam keng thanem kha leh. Hawmaw kei kisamsak ding cina. In Yangon a interview ding hi lo sawn sawn lai. In Thai ah Chiang Mai ah ci lai. Tua teng tawh pai phot ni ngei ci. Tua teng le Pasian hehpihna tawh ci mai ni na mi tampi takin a na ngah lo. Ko lu tung bang kei bek mah hi pah tua tung bang maw. A ngah om lo. Ina ong dong. Ina kei siang gen mai leng Mangpau lam thei lo tha ne mai cianga. Tua tungtawna, Yangon a Sia Nung Mang in deihsakna tawh in, ka lutpih ding, Laitui a AG siapa i tapa Sia Sian Lian, amah MTh na sin khangno khat hi mang. Pau a na siam lua. A pau na ding a na zongzong keng khat hi na. Ka nih ua tua gel, ko gel va lut kho ve. A tua ding a man hong gel sak ai cia. Ka nih ua ding hi na. Thu dang bel hong dong lo khol kei in keimah hong dong pah ziau. Ina, ta bangzah nei na hiam ci. Tuate, bang ai a, galkap lamte tawh ci mai ni, i pute tawh kipawlna na nei hiam hong ci. Tu bangzah nei na hiam hong ci in tua teng hong dot khit teh American gam na ut na peuhpeuh na pai theih nang visa hong pia in, hong pia ing hong ci. Kei hong thank you ci pah ziau. Thank you ci pah. Tua ka visa vai tawh kisai tutung lamet lohpi Pasian geelna tawh maw. In upna i ci hangin ah, i up zawh man zong na hi kei, nong hehpihna mah na hi zaw hi ci. Thu zong ngen zo kei ung. Tutung bang in i nget, sunget zawhna hang zong hi kei, i angtan zawhna hang zong hi kei, Pasian hehpihna hang liuliu tawh a hong tung thei hi. Cih tua kong ka gen thei dan, visa vai tawh kisai maw. Ei le ei kimuanna bei ciang Pasian hong kipan a cih taktak ai ve maw. Tua hi le mate, Sia Sangpite tawh na kam uh kituak mahmah cih kul ve mate, leitung na nih ci ni ci le. A dangte bang na kha sek keu la maw, hong thum ing e, kam kituak lo ci bei lo ina maw. Amau sap ciang ngah kei ciang. Mai lamah zong na sapsap kul lai ve maw Sia Sangpi. Samlai nung e, samlai nung e. Ai ve ina. Hi takah comment te khawng zong maw, bang amau bang ci hiam cih na hiah, Zosen nu ina sanggam i hih hang kitel khel banga, kitel khel baih a cih pen tha ngah pen ci. Sanggamte mah maw. I kitel khelpih taktak pen Kalate khawng. Kitel khel a ci, ok. Kalate khawng hi khol lo zawn, ei a nai teng mah, penalty teng mah kitel khel baih zawn Steven Tung, morning Sia Thawn te, Malaysia pan hong en ing ei ci mah. Ina, tuzan thapa i mu thei kei ing ei, hong en suak ning ei ci mong ti. Ina, tua le dotna pai suak lai ni maw, no i comment te a tua mei na sim ni, 93 in hong en ta maw, na vekpi tung maw zong lungdam ina. Siapa thugenna tungtawnin zong no zong tha ngah ding ken zong lamen ing ei maw. Ina tua le sia nang pen mate, tun na kum bangzah ci bel hong dong kei ning in la maw. Kum bangzah pha ci bel dong kei ning in la. Kum bangzah na pha ka kipan Pasian na sem kipan mate koi ci ki-ap ci e maw. Nong gen thei dia ci. Hong gen ning ei maw. 97 kum. Taikua, Kawl Taikua ah phualpite i vaihawmna tawh Siapa Uk in kem bawl lai ve. Tua lai pana ko ngen nung pana mi guk khawng va kihel thei. Tua teng a va kem va lut in ah. In tua lai ah, bang a le guk ngah kitelna cih dan khat tawm khat a bupi khat tua lai ah kisiakkhiatna khat bel nei. A yang tua tawh hong hi thei tak lo in ah, hong pai toto in Sia Do Khup ka khua uah hong pai in ah. Tua tungtawn ah kei pen koi la le a zin mang ding dan khat a, a paikhia zalui dek a, Sia Do Khup tawh kituakin ka ban ah hong len in ah, sanggam aw, lawm aw ci ei, na khua uah kha kibua ding hing ci lai zang e. Zong mang lai zang kai ne. In kileh vingveng in ah, tua tungtawn ah Kha Siangtho sathau nilhna le kamtuam cih khawng Topa ompihna ngah in ah, 97 le 98 pen mi nungzui a gospel pai cih taka pai. Tua pan 99 March kha ni 3 ni pan Langzang pana, tua teng pana speaker dinga a ding kai ve. Langzang te, tua lai, tua lai tengtan pian khangno 18 khawng hong piangthakin tuate tawh gospel pai in ah, biakinn ah huhna ka nget uh leh antang khawng bang khawng kipia ciah Pakzang ah ka vek uh a gospel mi 20 tang khawng va pai. Cih bang dan teng pana kipan to in hua hei lei phei, Suangzang phei, Gungal phei teng an pana a kidiang khe masa kai ve. In nena nong dot 99 March kha ni 3 ni panin ah, speaker na na ding in ah, tua lo kum 2 sung bel mi nungzui a pai kawikawi. Tuate Ka kipat lian bel kei piangthak hakin zong kipat hak, kei kum 30 Topa Jesu tawh kibang lian. Topa Jesu zong kum 30 a kipat ai ciang. Kum 30 lian a kipat lian kai. In zong ka tha zong hat in a, tua lai pen 31, 32, 40 ka phak ciang dong bang pen ken kha thum bang crusade bawl zom kai ve. Tentan tawh sun tawh maw. A nitak tawh a vek a zom suak e. In tua teng tawh pai tawh in tu lian in bel ka kum bel 56, February kha mah, February 22 ung cing le mai kum ah 56 a cing ding. Kum gen khia ta e guai. A birthday khawng a bawlsak nuam i om a le maw, siapa na kum, a kum tawh a suak khak gen lian e. Ci dan hi e. Ka paina teng bel a tom pak in ah, Tonzang myone bup, Tedim myone bup, Kawlzang, Tamu. Ci teng bel ka sik lohnate khut me kuai leng sawm val ken teh. In Pasian hehpihna tawh Topan hong siksak kawikawi in. Crusade bel mun 800 ka bawl zawh sim nawn keng in kum 10 val bang ka bawl khit hi maw. Pasian in tampi tak lungdamna thu hong na gensak cih dan hi cei kong kimeisiat thei dan maw. In a gamdang bel ing laibu tawh a pai ahi lo India bel, Delhi le Bangalore, Shillong, Imphal phaipi, a khuapi sute va maw. Aizawl cihte pawl, Tonsimte pawl nana pai ing in tuate gamdang a bel Bangkok ah zong nana pai suak veng in tuate Malaysia bel 10 vei pai ing in ah kua vei lut kha, khat vei kileh kik. Tam vei na pai na. Tam vei na pai na. Zomi bup ai-ah ka pa khakna pen Malaysia Zomi bup ah khat vei, Australia Zomi innkuan ah khat vei. Tuate Aussie bel nih vei maw. Emmanuel tengsak. Cih leh tutung a USA hi ven cin tua teng hi cei ka phak theihna maw. Pasian hehpihna tawh. Lungdam lo. Tua hi leh sia tun nang gam tuamtuam zin ciang ci ni maw, khua neu khua ta zong pai mate, gam tuamtuam zong pai ci leng hi, i khua lam, i Kawlgam lam bel gen nawn dah ni mate, tampi tak kikhai ci ni maw. Ina hi gam tuamtuam, a gamdang zaw deuh na zinna le hi US na tun ciang maw, kilamdang na sak deuhna gen deuhna, vanleng tung pan ahi zongin mate, vanleng tunga kipan, vanleng tung pan mahmah a zong mate, i vanleng om, vanleng tunga tuan dan a kipan, vanleng design a te a kipan hi US leitang lungsip ciang kilamdang na sakna na lungsim a na ngaihsut khawng a om deuh hia? Om mah, tampi tak. Nek le dawn a kipan maw? Tampi tak bel om in cin, tampi tak te lakah hi ei Asia minam, ai kei le hi i Kawlgam tuate Asia minam gam lam le hi i gamsang lam senthum in na omsa. Ka cih ciang Kawlpi khawng pan Zangkong pai le han, vanleng kuan khawng mang khawng ah i kigual ciangah a masa ding khawng kituh pah tantan e. I suitcase khawng tawh kiphuk kei in ah, in a Zangkong i tunte tawmcik hong pha daw. A Zangkong pan zong bel hi tantan lai bel a. Thai Bangkok khawng pan vanleng i laih teh tua lai panah mi khithei. I gamsang lamah lawm a ci mul, a ci hamphitphiat, a nak kuite pawl, i gamsang lamte pawl a te pawl bang bel a masa lam tuh se lo, hong hi cih ziau lel. Ei a pan masa lel in hong cin, a masa dia nunung ding tawh amau buai ngiat lo in a. In lungmuang taka om e maw. In kei bang ka pai cil Sia Khai Suante, Sia Khai Suante nupa tawh a ton hi na. A tuate bel bangmah a pai nuam e. Aussie a hong kisam hi in. Adelaide ah tu ding pen Melbourne va tu lai det. Sia Khai Suante tuntunna va tung kaih ciang a. A tua ka muan hang a amah leng tawh pai cia, leng tawh paina le khe tawh paina om e. Kei a, kei tangval kei kaih ciang a am kei. A tua le ei a gam ci mai ni na, a gam neu pan a pai cia zong, i pai cil hin zong ki-excite pian e. I lut tak le, vanleng sung i lut tak le, vanleng zong la na kilamdang zaw, na gol zaw. Bang a le, a vanleng tanute na ung mai ngap dan khawng, a mi i lai a khazi, bang cia, khualzinte i hong maingakna a om dan, a mithah dan khawng pen i pute inn sungah om tawh kibang. I lung hong muangsak uh e, ei a thei ngei lo khat tawh i bang maw. Ina, bangci a hong leng la tangsak lo e, a hah dan khat un maw. Khamuangsak maw. Khamuangsak cih. Tua khat in ah kilamdang to sa i om zia maw. Nek le dawn khawng zong la hi in cin. Tuate hih gamdang ka pai ciang gamsang zaw deuh Mali khawng zong hi veve in ka pai ciang nuam ka sak tampi takte lakah tui a vot i deih le a vot, a lum i deih le a lum tua i kisil thei maw. Kei bang khulsei kem khawng bawl ciang ken tan peleng kigim ahih cianga tua tuisa tawh sawtpi tak i kisil pen i tawldam lian e maw. Tua mah nuamsa pen ing. Nek le dawn ahi le zong bel kicing veve mah hi lam khawng ah zong, a yang ei kiang ah zong lei zo leng zong om kawikawi in. Ahi zong tuate pawl nuamsa in. In hih bathroom te pawl maw. Ei banga le kisilna khan khawng titan in ah tui na zatna maw, a lum le cih khawng tuate pawl dong nuamsa mahmah, kisuakta mahmah maw. Tua hi le tun hi US nong tun ah hi Tulsa pen nong tuk masakna mate. Ai na le. Hi tun hi pen nong tun masakna ci leng Zomite tam na sa ia. A mukim nai lo hi lai kha ve tam sa mah ing e. Kawlpi khawng tawh kibang mate, pangpi ven khawng tawh kibang lo na ci a. Tua khawng a om tawh kibang kei mah hi ve. Tua hi le tun nang bang hi le pen Pasian in hong zang mahmah ci ni maw, Pasian in hong zang mahmah in ah na thugennate tha kingah mahmah. Kei bang hi le zong i ko innkuan sung lian bang a ci ni, ko zong tha ngah a zaw deuh in ah ka nau bang hi le maw, ka nau Lalpu bang hi le zong pen na thugente tha ngah lua, kei kiang zong ci in ah siapa in ah visa ngah lian le pen kei kikhawm ding ci lian e maw. Ka nau in tua cihna mahmah zong ko lungdam lua e maw, lawp lua e maw, in ah. In ka nau Lalpu Thangsiampa kici in cin, Dear Thangsiampa kici in ah Facebook ah maw, in ah amah bang pen hi kunpawng khawng zong a phiat zo vet lo ai ven. Na thugenna a bangin na kap tu hiam thei lo maw, in ah tuni bang a zi ka mo tawh keu in ah amau lungdam lua e maw, in ah cinopna Pasian in ah tua zang zat theihna ding in ah nang koi dan a ki-ap cih mate, i bang a i nong gen thei, nong hawmsawn thei dia Pasian i hong zat nading pen khat veve ciang mate. Pawlkhatte na ken ni khat, kal khat in ah tua zah thu ngen ing. Ahi kei a le nisim in ah Pasian tawh kiho masa ing, ahi kei le kha khat ah an tua zah tang i a kipan maw. Tua ding le Pasian i hong zat nading in ah nang pen leitung pilna lam ah zong mate, i kisam na sak le laitan bang zah na hia. A kipan a hiang kisam na sak le tua pen nang thu ci ni maw. In ah he Pasian tawh na kizopna pen Pasian hi zang zat nading in ah nang koi dan a na thusim khat nong hawmsawn thei dia cih khat maw. Tua pen sen nih in ang dawng ni. Set khat mu pen hong nunun ning in maw. Kizopna pen a masa in ah Israel mite Egypt gam pan a hotkhiat ding in ah Pasian in ah Abraham tunga a kamciam thu phawk hi ci. Kum 400 le kum 30 kikal a khit cianga a kamciam thu Pasian in phawk hi, ka cihnopna khang thu a kan Pasian hi. A nihna, Solomon tunga Pasian heh mahmah napi in na pa David ka khualna in ci-in ah a si khin David thu Pasian in ngaihsutsak. Topan hih zah cianga lungdamna thugena pilna nei het lopi khat ka pai lengleng theihna pen Pasian in ah ka pu panin ah hong kan hi cih ngaihsun hi. In ah tawm khat hong bulgen ning in ah Lai Siangtho sungah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ci-in tua pen Pasian thum a genna hi kei in khang thum Pasian. A pu Pasian pen a tu donga a Pasian uh laih lo. Khang kizom Pasian maw. Kei bang hileh kei ka pu pen Khristian a suahna hanga ko nah nuai ang kihawlkhia. Hi na ka pu bang pen a paikhiat ni ding zan uh a si hin kivui phot e. Hi na banga le tua hun lai pen u le nau vai a ki-it luatna tawh maw. Hi zaw muhdahna tawh kihawlkhia hi kei. Ki-it lua e, mah zu hai sabak kitat ahih cianga. Khanglui lai e. Zu khawng kikhot, an khawng kikum, sihna, nopna, dahna cih pen zu kine hi mawk ahih ciang maw. A tabi daw suak le ne khawm thei nawn lo hi mawk ahih cianga ci. In tua pen banga le a gen dan siam kei in a ngaih dan siam kei leng bangcia tangthu hoih lo tawh kibang kha le ka cihna hi. It luat ngaih luatna tawh kihawlkhia hi zaw. In Tua hi na, a sih ka pu a sih ciangah ka pi in ka pate na taipih na, ka pa bang ama thungit bek pua zo. Kei tappih ka pano pen Sian Ngaih Thang hi in, Sian a cih pen Pasian kitamsak e. Bang hang hiam cih leh Pasian i ngaihna hangin ah hih ciang ete cin. Pasian, Sian Ngaih Thang, Thang Khan Thawn ka hi. Pasian tusawn hi ka cici tua. A ta bek hi keng a tusawn zong hi ka cici. Ina ka pate na nuai a na tai. Tua ina ei theih mi khempeuh theih kim ina Sia Hau Lian Khamte i pute amaute na na om khin ina ka pate taga i ciangah amau na na kem. Sia Kham Buaite pate na na kem in ka pate na nuai ah sang kah in ka pate bang Kawl lai a thei masa a na hi uh hi bilbel. Tan 4 khawng tawh ka pate ka panote bangin sang siapi na sem thei. In na sakhan zia Kawl lai na sin uh ahih ciangah tua pana Japan te notkhia ding Mangkangten genkholin na nuai ah Khristian om cih a thei uh ciangah mawtaw tawh va pai uh ina moh khawng, second hand khawng, zatui khawng va hawm in na gam na lei uh ah ciah kik un, tuna Kawlzang kikap ding, Japan te notkhia ding a cih ciangah ka pate ngen nung na tung kik. Ngen nung na tung kik leuleu in ka pi bangin ka nak pheng kikai zong ngen nung tung kik nawn kei ning a cih pen tung kha veve. Tung kha veve ina tua a tung ziau zong hi lo ina tawmkhat tangthu tawh kibang ven cin a cingtak hi khol ken cin maw. In tua ei theih deuh ding na Sia Wan Hau Mangte i pate maw. Bu Hau Sakinte tuate ka papite maw. Pa Thang, ka papi cing ina Pa Thang ko ci Thangte amau Vongmual ah na paisukin ka pate ong la suk uh e. Ong la sukin ngen nung na tung. Tua bang dana biakna tangthu khat, na tangthu khat ka pute na na nei khitui tawh khaici na tuh kha hi ci. In tua lo ngen nungah zong tangthu pawlkhat om in cin tua bel gen nawn dah ni na. In tua biakna tangthu ah tua khat na nei hi ung. Pasian ina aw a pi a pute i khitui luanna khat a cih kei ka pianthakte Topa mai ka kiapte cia khangthu ong ensak a Topan kei hoihna hang le kei hihzawhna hang hi kei cih chet khat maw. A sau kha zong nihna ah second nu bel kei hih thei tan bel hanciam ing. In ka pianthak kum ah 97 kum ina Kamel mual ah ni 7 vilvel an tang kai ve. Ina hih lai ah tua ka tunna ka tupa Zam Neu tawh kai ve. Ni 7 an tang. Tua lo ni 3 cihte bel pongman hi den lel. Tuate ka kipat cil kum uh Tonzang Kuam lam zong kilim nawkin ko la tam e. Tampi anin tua lai buhsi a cih zong haksa ngiat hi lel. An zong pawlpi neute bangin hong si khop pian ai ve. Ko la tangval no khawng lawmte hin an kham lim pian vive khawng kihi na. Ka kipat cil uh ni 3 ta an tang e. Ya sia sungte khawng mah tawh hi. An tang ngiat. Tua bang tawh set khat muh nei zingsang pen nai 5. Kei zong tho, lawmte zong tho. Thungen zo lote zong lum nawn lo ding, tho pongpong ding. Gospel i mumu cih bang thei lo cih banga deih taka bel sikan hih to in Lai Siangtho simna, thungetna cihte bel, antanna cihte bel ka hih theih tantan ina set khat muh zong nei ing. Lai Siangtho lihla ing. Mete Topa zat theih nadingin ah zong Topa nong hopih hi cih lamsang zong hi mah in, ahi hang Sia Hau Lian Kham a tentan upna laigil khawng, tua ciangin ah i Sia Pau Lian Mungte i tentan piakna khawng, i Sia Pau Uk khawng mah, Sia Nang Khan Mung khawng mah, online pana i siate gen teng deih tak kuka in ah tentan bu zong a bu 10000 ah tho kai ve. Kei kia pilna tawh ken tentan pia ngei lo. Kei zong thu ngen. Mi tampi takte i lai-at le thugenna pan gupkhiatna thu tentan bu bawl kai ve. Lai Siangtho kei kian khia ziau lo ve maw. Thu zong ngen. Mi tampi tak Pasian sathau lilh tampi takte a zong la in tentan bu zong a na bawl hi ing cih maw. Tua dan teng ka Pasian nasepna ka kipiak zia. Tua hi in tuate ka nu ahi zongin ka sanggamte ahi zongin ah, kim le pam ka pawlpi mahmah in zong forward in thu nakpi nong kingetsak maw. Tuate hang hi ci. In ci kong gen thei maw. Sau kha zen ni. Sau lo lua hiah zang nop kisa lua, thupi kisa lua, en bang 200 val khang kei ta hi maw. Ina. Ina. Sia Thawn zong sang kah le Sia Von Hau Mang dan hi mai ven. Na cihsak in ci lai hi. Siapa thugente tha ngah mahmah i ngei ci. John. Zang nop lua, tha ngah lua ung. Sia Thawn bel i muh bek zong tha kingah ci. Vitamin A pan Z dan hi ci nang zong ka behpa Sia Thawn Topa nong lawhcingsak hen aw ci. Kangkang nu. Pilna zia chian lam a bel denan kul khol kei ai zong la na cih pen a bel ken zong lai a ka gengen hi na. Lai tan nei lo. Tan 5 kum 5 ka sim le a ong lo takpi. Mi nuihzak nading a zong a gen hi lo. A ong lo takpi. Hin. Topa hehpihna liuleu bek tawh Topan a ong zang hi na. Lai Siangtho sang ni khat zong kah lo. Tua hin hih, ei lai-a ki-at, Paite lai-a ki-at, Mizo lai-a ki-at, Kawl lai-a ki-at le a huat mun deuhdeuh version tuamtuamte bel en ning hi na. In, a poimawhte maw. Cih, tua teng tawh thu ngen cih bek hi. Topa hehpihna hang hi maw. Nena comment pen Suan Tuang siam nu hi, Sia Thawn zong sang kah le Sia Von Hau Mang dan ding hi mai bia aw na ci si na ci pen maw ka u Tuang maw. Ka hong ka u hi na ciang CP Tuang Cin. He tua bel ken zong ka dot sawm hin maw. Okay, bang state teng pai ding na hiam ci dong le ci hi mai sia tua hi le tun ma de tun hi tua sa man le maw. Koi state teng nawk khak sawm na hiam ci. Ka thei lo. Sia, Sia Sangpi suaisak. Sangpi suaisak hi na. Ka Pasian hehpihna tawh. Facebook sungah post ei maw. Schedule ding khempeuh maw. A Facebook ah post in te ci ei maw, tua takin na etsak un ci ei maw, Sia Sangpi na. Sia Thawn Facebook ah maw. Sia Thawn i a Facebook ah ci ei maw. Gideon Thuampi ci ei. Okay. Tua hi leh. Kei bang bel ka dot nop bel tampi tak om maw, ina tua lak panin ah bang dong nuam i hiam cih leh. Tuna USA ah pen nong muh dan hi pah mate, ina nu le nupa pawlkhat in na sem, ina pawlkhatte kuan khawm, pawlkhatte paten zingsang sem, pawlkhatte nuten na sem, ai na tate bek ina om na mu ding hi ve sin mate, pawlkhatte pen ei pau nangawn a na thei men lo zong om ding ci ni maw. Tua hi manin ah, nang lam panin ah hi pen maw, koi cih leu cin hoih ding hiam, leitungah, leitung nuntakna lam ding ahi zongin ah, kha lam a ding ahi zongin ah maw. Hi, na lungsim a suak bangbang ci ni, ken zong vei ing maw, nang zong vei ni teh maw, tua hi ciah, hih na genna tungtawn panin ah khat le nih in zong maw, kilamthakna ngah ding ci na me ni maw. Pawlkhat ciang, nang zong i Kawlgam na om a US pen koi ci muh na hiam, mate US pen na ga, nang i na lamet le na sik taktak ciang na koi ci hiam. Ai na, pawlkhat ten US i tung ciang a kipil pah ding sa, a kihau kei pah ding na sa e maw. Ci dan ina. Kei, ci phot mi kei zong feel lua kei gen a. Tua ciah, nang i nong muhna le, na galzakna le nong sik ciang ka om dante uh le, ka gamtatte uh, hoih mahmah in na cih zong pawlkhat om ding, ka laisai na cih tak tampi zong om ding maw. Tuate, suak taktak a gen khiasak le te. Ka lungsim in deih maw. Ka lungsim in deih ci ding maw. Ka lungsim a suak e maw. Tua ang gen le te ci maw. Tua pen haksa pian in a hiang gen le lo. Study la bawl keng, tua pen zong kong tun sawt nai lo in maw. Zong hi mai ve na muh tu lai tak pen maw. Kal nih kician ni bangzah hia khat hi panin. Ai zong i muh theihna dandan khat. Na galzakna le na muhna thu ci mai ni, mate. Ken bel ka ngaihsut ka seih kui yan le ka mit kha bel video sunga i muh dana tua i video sunga gamdangte omna pulung palang ci tai, tai in khawng i muh kei na dan ding ka sak le tua dan na hi lo. Na, a omna zia dan khat maw. Hi teng a bel a city khuapi cia deuh bel tua bel a tuam in om ven cin maw. A gambup tua dan na hi lo. Ci khat tuan bel ka muhna dan khat na na om. Inn le lote na kilamdang lua. Inn lamdan zong na hi lo ci o. Inn lamdante zong hi ci et leng a sitai lo tawh kibang napin a sungah limci mahmah e, sung thau mahmah e, a sung zat cing mahmah e maw. A pualam pan en leng pen nidang i innte tawh kibang, i tang innte tawh kibang zalin. A yang a sungah lut leng bel, na khempeuh lupna kipan nak ve a kicing sisiat na na om tua ka muhna khat maw. Tuate Dena innkuan nasepna tawh kisai bel vai tam sim in cin, ahi zong a tampi takte lakah dawtna tomno dingin bel nupa bang phadeuh, tate bel khin khat ci ni maw. Nupa bang phadeuh pen tua nasep lamsang gen nai kei ni na, nupa pen kithuah khop cih pen a manpha le thu tampi tak a hoihna le a sia ding tampi tak kakuaina om, nupa kithuahna in vai tampi tak sukha. A sia pian khit ciangah i bawl phat sang a sia pian loh nadinga nupa kithuah pen kakuai si hoih pen na na hi maw. Tua hi. Tuate nuntak zonna tawh kisai pen Mali khawng zong tua bangbang hi pian maw. A khat zana kuan, khat suna kuan ci bang i nasepna mun zong kibang lo cih khawng maw. Tua khawng zong om thei. Hihte pawl a bel ei Sia Do Khup hun zatna khat man leng tha ka ngah khat ah pasalte thupi maw. Pa khat in pasal mah, pa pen mah hi mawk i takte, i zi tate koi ci leng ol thei pen ding cia pa mah in kha pet zena thu ngena nakpi mah na sepa pa dinmun i zawh ding mah zong thupi tuak maw. Zite vai kuan lo zah zong ding mah a zing vai i hawm zo hiam cih khat zong hi zo bang hi le maw. A yang ei kiang bang dan bel hi khol ken cin tua bel no a omsaten muhna tawh zong kibang khol ken cin hi khawng a ten, nong comment uh le zong a tel lo, a tel khin nai lo zong hi mai hi ngei maw. A yang kithuah khop pen bel a tawm a om khop theih pen bel koikoi a hoih pen hi cih ciang bel dawng thei ngei. Tua le hi teng a khat in a pen bang ci hiam cih leh Maryland pa kha lo pi ci. Maryland pa lo ding dan ai, pa kha lo dan ai ve maw na schedule ah. Pa lo ai le sia. Mu kha lo. Pa maw? Pa lo, oh, Maryland pa kha lo pi sia thon kimu kha lo ding ai ve maw ci maw. Maw hi maw. Ina. Dotna tam, A visa in zong cin lo ding. Oh, hi lo, visa mai gen mah ni ei, visa ei kha bang zang a. Cin lo ding na cih ciang phawk lak leng aw. A thu a bel, a manin gen leng, lau a ka ten si long tum lo maw. Ai wa, si long tum lo cia. Kha bang zah ci nga sak lo maw, nga sak lo. A tua na ut tantan hi lo ding maw le. A u pen khawng hiam lai thei lo. Ina, tua ciang bel, tua tan om in ci om nai lo phot. Ina, a yang bel kha guk di khawng bel um maw pong veve maw. Kha guk dong khawng tak sawm pian maw. Kha guk bel om kei ning sawt in teh. Maw. Lungmuang leng pian ta maw. Ei lam a zong maban ding tam veve in maw. In, Om suak thei ding khawng hi ne ci ne ut lo maw le. Tua bel ut kei luai. Ut kei luai ci Topa Pasian. USA ut lo hi kengin a thu tampi tak ka ngaihsut ciangin a Pasian nasem khat pen om in om suak peupau ci mawk pen bel hi thei sak. No sem ning thupi lua, thupi lua. Ai, na sa lai na. Siapa thu gen sak. Ei lam a gupna thu khawng va gen zel dingin nong ngaih uh le khat veivei pai zel zaw ding cih dan maw. Topa nong piak le cih khawng hin. A hi lai-a om suak ding taktak bel kei bang sawm keng zaw ut keng. Ai ve. Ina tuni siapan hun hong piak lungdam lua maw. Ina ama tung pan ina made thu. Tuna pen minute 5 sung khawng made. Ken gen khol vet lo kai maw siapa. Minute 5 sung khawng pen sermon tomno khat maw. Short speak ahi le la. Kha nasepna ci nei maw. Ina minute 5 tan khawng gen le maw a lungsim ah a om, bangbang tawh kisai lo, Pasian thu maw, Pasian thu, sermon ah a gen thei zong minute 5 request maw, ka ngen ni na maw, tua a lungsim ah bang gen ding cin na ngaihsun hen la, tua ma ken comment hong sim na ngei maw, comment pe teng na hun uh a mawk bei lo na ding a ken na comment teng hong simsak ni, siapa minute 5, Pasian thu gensak ni maw, am mahmah ding e. Idea le, ina siapa na kiging hen lo tua bel a kingen hi zau e. Vito ana cih dan a maw. Ina. Ana, sia thon ton na mel lo kisun ta kei ci. Hapa si nge le. Lungdam si e ci maw. Fort Wayne a siapa hong pai ding ci ai ciang a. Fort Wayne a om kha nawn lo sese. Topan hong zam semsem hen aw, kei bang Sia Thawn tung panin Pasian thu kitel cia. Hite nak sim pian hi. Joseph Thang, maw. Joseph Thang comment pen bang hiam cih leh, Topa in hong zang semsem hen aw, kei bang Sia Thawn tung panin Pasian thu kitel cian hi ngei ci maw. Lungdam lua. Kam Tual Lun, nute nu ta phawk ta maw, kha 6 bek ci. Kha 6 tantan zong tam sawm lo ci lai ei. Na, ka hi pan bel comment tam lo. Georgia hong paite hong hawh o sia ci. Georgia pai ding maw? Georgia. Ok. Cingnu a ci hi ei maw? Ina. Sia Thawn phawk mahmah ing ei, ka kha pa hi ei ci. Tua na le ka zang lo. Siapa bel pong mahmah ei ci, Mung Huai. Ok, mi 307, 300 valin hong en ta maw? Ina, tua hi ciangah mi hih zah in hong et ding pen hamsa mahmah ei sia. Maw, hamsa mahmah, mi nong kiseh uh en sa mahmah i tak ciangah, i kei zong ka lungdam maw. Tua hi ciangah, Pasian thu na lungsim ah ang lut mate. Khat peuhpeuh hi mai, tua topic, tua thulu ci om peuhmah lo maw, ina. Tua mah Forever Jews Hope. Chia phot leng hi lo nia. Hi pen USA te bawl hi na. Mi mawkmawk te kipia velh lo maw ya. Don khawm nung e ya. Don ni zen nung e ya. Ok, siapa hun piakna khut beng ziahziah dia, love sign khong na pia ziahziah bong boy. Online pan. Ho, ho, hoi, na ci bo. Hi, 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 na ci bo. Sia Thawn a mel limlim tha ngah ngia ding hi ngia te. Nge zong khat in maw. Peter Lian MP na siapa tung pan a kitel hi ngei, Malay ah hong pai lai Zomi Crusade ah ai zong Sia Sim Mang. Sia Sim Mang. Biakinn ah ai zong, ZEM. ZEM, Zem, thei lo, ZEM ci, Zem a ci tam. Siapan thei in teh ci, siapan thei in teh ci maw. Ci ne ne, tua ne, om suak thei ding hi le om suak sawm aw sia Kawlgam sia tawh ci. Amah ang ciah nuam hi ei. Papi Taimang a genna bel nga vei bang ngai ngei ci Lulun ka nipi uh hi ei. Aha. A khe ho ho hoi ziahziah vo. Hau Khualpi i tattatte a ci dan mah. Sia Thawn thugente bel zak nop ngiat. Topan zang semsem hen. Ok, siapa hun pia ta ni mate. Kei kong den ciang sim kik ni na, 300 val in hong en ina. Lungdam lua. I kha, i bilte, i mitte hong ina ngai nei le. Ok. Bang gen diam. Tuni online pana hong kikhawm i ci dia. Online tu thu ngai khempeuh na vek un ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Nai mun pan ina na vek un ah nusiat ung ei maw. Amen. Ina tulaitak pen i online tung hi ta leh, i Kawlgam buaina hi ta leh, i sandan, i muhdan zong la kibang loin. Bang a leh lunggimna pian leh khat teng, lunggimna teng khat la om, Facebook tawh leng la hi i sak loh tam kei, i thukim loh tam kei. Hi kei la, bang leh, kimawhsakna dan zong la a tam hun laitak ci ni, khua hun luan zia. Khat vei i thugen ding zong haksa pian. A tua ina, in ai zong tawldamna ci khat hong gen dih ning ei, tomno sungah maw. Halleluiah. Amen. Ina, Topa Jesu in eite hong piak pen tawldamna hong pia maw. Johan a lian 14:27 ah, note tungah lungnopna kong pia ding hi. Kong piak ding lungnopna pen leitungte i kipiak theih dante hi lo hi. Keima kiang pana hong pai lungnopna, cici ciatin leitungah pen lungnopna bek om veve maw, Jesu lo sa in om. Om ina, kham theih khat peuh hih leng zong, feeling khat peuh zong om thei. Tua hi kei leh sum nei leng zong i lungnop thei pak. I phone kha senpi leh zong i lungnop pak thei. Cih bang dan, i innkuan vai khat a senpi pakin zong lungnopna zong kingah thei. Eng Topa Jesu i lungnopna gen pen leivai a i ngahte tunga ahi lo. Leivai a lungnopna ding a om kei lo a, Pasian kiang pana hong pai lungnopna a na gen hi na tua pen. Pasian mi taktakte in a na ngah na na hi maw. Tua pen Philippi a lian 4 a neu 4 ah lungdam tawntung un kong cihsa bangin na lungdam un ci-in. En pulpit tung khawng pana lungdam un i cih bel khutbetna tawh kimuak hi in aircon nuai khawnga necktie thua lungdam un cia i hanthot bel ahi ding mah ci ni maw. A yang sawltak Paul in tua lungdam un a cih pen thong sung pana kolbuh khau khih thuaka a om laitaka mi lungdamna ding a hanthawn zo thahatna enzen pen leivai-a lungdamna lungnopna na hi kei in ah Pasian kiang pana hong pai lungnopna na hi hi. Tua hi in ah hih lungnopna pen lu tawldamna maw. Keima hakkol kisuan un, tawldamna kong pia ding hi cih tua Pasian kiang pana hong pai lungnopna le tawldamna cih tawm gen nuam ing. Tua pen ei le ei zong kipia thei, Topan zong hong pia thei. Tua hi in ah Paunak a lian 4 a neu 23 ah na lungsim ngaihsutna nuntakna na hi. Na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi ci. Ken hih Lai Siangtho ka muh ma a i lungsim Pasian in hong kepsak ding a sasa e. I lungsim pen ei in kem ding ci thong a nuntakna na hi cin i lungsim pen ei in control thei e. Tua ahih manin ah lungnopna zong pen ei le ei zong i kipiak theih. Thuhoih ngaihsun leng i lungnop pah. Mi khat a hoih lam en leng i lungtawldam pah. A negative lam Kawlte na a su mian le a kawng mian na nei gigeu in ah amau pen Jesu a up loh hang kha dan khat na thei uh ahi ve. A Jesu a up loh man bek uh hi maw. In a kawng mian le a su mian en mi khat pen a sia lam en leng om denden lel. A hoih lam etsak leng zong om lel. A yang ei i tawldam nadingin ah koi lai en leng hoih hiam cih leh a hoihna lam en leng pen i tawldam. I phone khawng zong pen a hoih lamin i zat theih leh nuntakna nak hi pah. A sia lamah i zat leh bom hi pah lel mi khempeuh i khut pikawk khat ziau khat in zong mi a na tuk leusak khat na na hi, khat a khitui a na tak na hi in ah. Khat vei comment i piak ziau khat in pen i theihpih loh hang amah a tha na na hat in lai i ten ciangah zong amen hong kicih keuh a khat hong kikawksak ziau zong i thahat tuam veve na na hi veve mawk in maw. Tun tua nong lai tut bek uh zong i tha a na hat tuam veve hi in ah. Tua tungtawn in ah na a hoih lamin i et nak leh Pasian in ah a hoih lam mah et dingte mah hong musak pah lel. A sia lam i et et leh a sia lam mah om om en leng om om pah lel in zong i muh ding a sia zong om om pah lel i mai lamah. Tua hi ciangin ah tu laitakin kuamah tek i kithutuah loh kawmkal sungah ei i pumpi kikem a, i lungsim kem a, tawlramna i ngah nading a hoih lam ette zong kisin ni cih. Tua hi in cin Abraham bang Khaldia gam Ur khua pana a tonpih Lot, tua a Lot a tonpih sung Pasian in Abraham pen thupha ngah dinga sam napi in hopih lo mawk ai. Thupha kong pia ding hi ci-a a sap hi napi in an tawh kei mawk. A zi nangawn kisut lai ai. A yangin Lot a paikhiat khit ciangin bel Lot tawh a kikhen khit teh Pasian in khuadak o, na muh na tantan kong pia ding hi ci-in ah, ama i muhna tungtawnin ah Pasian in thupha na na pia pah maw. Tua hi in ah, Lot in ah ama teelna lam pen leivai-a nopsakna teng na teel ahih ciang, Jordan gunkuam teng na teel ahih ciangin tu dong Sodom le Gomorrah a kihalna mun na na suak in Pasian cihna dante mah en a teel a hih ding. Tua a tomno pakin ah i phone-te zong zang thei leng i nuntakna hong vak zo na hi na hi. Nidang bang nawn loin i khut sungah phone khat a om nak le leitung i khut sungah a na na om na na hi in ah. Tuni-in ah khangno a tamzaw zong om kha ding na hih manun ah, khang a diakin ah kum 40 nuaisiahte bang pen thu tam kin lo lelin Pasian ngaihsun lelin ah, thu a hoih lamah omin thu lamah lut se loin Pasian lamah lut lelleng i kum tawh kituakin Pasian in mailamah thupha hong pia ding hi cih a hoih muhna kisin ni ei. Tua tomno pak hong hanthawn ing ei le, a kicing kei zongin ah i pulakna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Lungdam lua, lungdam lua, kicing lua ei maw. Ina hiah. Amen. Zamnu Lian Lian nu, thupi lua, Topa'n zang semsem hen aw. Sian Siam Khaute hi lua. Positive thinking bel kuakua kisam ci maw. Hi lua ei, tua ngo Pasian thu limtak na hilhsak o sia, siapa ngo suah semsem ve e ci. Topa nong zang semsem hen la, na dam mahmah o Sia Thawn ci nu lam maw. Sia Thawn Salt Lake City hong pai dia ci. A Facebook ah na etsak vo maw, ken zong lot ngah lo. Siapa in zong koi mun teng pai ding cih thei lo mah. Schedule kisoihsak ahih ciang a maw. Ina, tuni hun tomno sung mate tawm cikah mate. Ina, i siapa ina mate, i lungsimte koici koih ding, i phone te mahmah zong koici zat ding hong hilh pah e mate, lettui a. Phone khat i khut sungah om le leitung pen i khut sungah om ina, a hoih a i zat siam le hoih ding mate. Ci-in thupi mahmah ina, lungdam mahmah hun saupi i lak nop hang mate, naite zong hong cingcing, amau zong vai nei ding ahih man ina, comment khempeuh zong a vek a kisim zo kei maw ina, like, comment tawh, love tawh, share tawh, thang pia khempeuh tungah zong lungdam maw ina. I kei bang lem le siapa pen va zinzin, va zinzin ding ina, a ciah ciang khat vei kimuksak, kimu kik nuam e. Tua pan a muhna thute dong nuam e. Tun pen a muhna thu i don nop hang a hi Tulsa pen hong tun cil nai tak ciang a maw. Lem nai lo, tua ciang tampi zong vak kha nai lo e, mate thu gengen, thu gengen hi phot ahih ciang a tua hi na. Tuni ka kimuh khak lungdam, Pasian in zong mate a paina ah, hong na ompih ngiat ta hen, ci maw ina siapa hong tuntunna state te a maw. Ko pawl a hi kei e, ci lo ding ina maw, na delh ziahziah vo. Maw, na delh ziahziah leu cin mawk suak lo ding ina, online pan i ngaih sang a taktak a va pai leng maw. Kilamdang zaw maw, ko zong pai uh ngei maw, cih khan maw, ina hiang i pai zawh lohna, ei om lohna te a bel ngai leng maw, i pai loh sang zong hoih zaw kik veve hi, cih le tuni mate, hia, i siapa hong paipih, Sia Sangpi maw, Sia Masan Kim lawmpa, Sia Sangpi, ina, tua ciang hia, i Sia Sum, Daddy tawm nong zaih dia. Ina, dena tawm khat na gen uh za veng aw, i nang pen hia, i ko bel ka pu ding hi ta e maw, ka pu do hi na, bang hang a hia, siapa tawh kithuah ding hia dang pai cih dan khat lo. Hia, tengah nong tu phei bang hia tawm khat. Ai ve pu tawh na tu phei. Pu tawm. Hia, hia pai phei aw. Ha. Ina. Ne ne phei aw. Na tau hia? Yes. Ta kei ne ve Sia Sum. Okay, yes. Kei pen. Koi ci le Tulsa tung thei. A si cua kum 27 pha. Om ina. Ka pianthak takte ka kithuahpih ding ka zonte Sia Thawn Ngu. Khamangthang vei pah. Ina Sia Thawn tawh kithuah to pai ina, Kha Siangtho to pai in, India dongah, Lamka dongah, Sia Sukte Tuimang lam nawk suk in Zampi lamah ci bana pai ina. Kum tampi a kithuah, tu dong mah a kithuah hi uh. Aw, hi maw. Tua hi ciang ina, tu laitak bel, ka omna uh kibang lo kei hi a, US a om ina, amah Kawlgam a om hi, te ka kimu lo sawt mahmah hi man kingai. Hi mai ung. Hi na tungin pen Gideon Gospel Team ci ina kalsuan ung. 2011, October kha ni 20 a kipan ina, Agape Revival Ministry ci ina, phuan kik in tua tawh ko a kalsuan hi ina, a hiang tu tungin bel, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong kalsuan hi ung cih tua, kipawlna min tawh kituan lo ina, Pasian min tawh hong kalsuan hi ung. Mi tampi tak ina, nong sap man un a nakpi takin ka lungdam hi cih tua hong gen nuam ing ina. Ka hih theih lai teng uh kithuah a, Pasian thu bek mah gen ding, gupkhiatna thu, Pasian hong itna le hong hehpihna thu bek mah gen a sawm hi ung. Bang le bang le Pasian ta i hih ding, Pasian mi i hih ding, Kha mi i hih ding, deihna hi ina, no zong sang siam tek ding nong lamen ing. Kei bang ka pahtak mahmah le ka deih mahmah siapa hi ina, ka siapa hi ina, ama tung pan ina tampi tak mah kei zong phattuamna tha a ngah hi ing. No zong kikhawm tek un, ka om omna uh ah a kithuah ding hi ung. Ci hi mai ei. Oh, tua pai nading khempeuh no kithuah kawikawi ding maw. Kei tawh zong hoih tak kiholim nai lo ka hih ciang maw, ken na thei khol lo hi ngei guai. Sorry maw, na maisak vo. Na maisak vo den tua dan maw. Hi kha lo ahih ciang a. Thupi mahmah maw, ku cei. Thungetna kisam ngei. Kei bang innkuanpihte, khuanpi uh chiat hi tuan lo. Khuanpi chiat hi tuan lo. Pai sim maw le. Nusia ina. Hong awi lo pipi mah Pasian a ding a kipiakhia. Gospel pan a tamzaw thukim na kilaman kei uh. Khuanpiu ci. Mite deihna sang Pasian deihna hente a ci zaw hi mai ngei. Jacksonville, Florida ang pai uh sia ci. Ka lasa, ka lasa hi ai ve. Pasian in a ngom pian ang ngen bel 337 bang om in a ka sum phawk om ei ci maw. Comment zong tam mahmah e. Ka sum do na khangno suah lai mahmah ei ci ei maw. Thupi lua uh ci ei, tha ngah hang ei ci. Run man tua Topa Topa Pasian siam hian a. Hi ve, lungdam lua ei maw. 348 hi na, ka tun nop hang nai 7 le lang bang hi ta ei na. Lungdam lua ei maw. Ei na, he. 350 kah toto ei, ei na. Comment bang kah toto kisim man lo, nga na peuhmah ing ei. In, lungdam lua ci hi phot maw, lungdam lua ci hi phot in a, nang zong a thakin a thupi hong sa ing ei maw. Kei bel ka pu ding hi ta, pu pu hi ta. In a lungdam lua. In Topa Pasian in a na geelnate uh mate ang tangtungsak hen, hong ompih ngiat ta hen ci tuni in a ko innkuan in zong thu hong ngetsak ung. In a online pan hong en mimal kim zong Topa in a tuni siapa i thugenna tungtawn in a mate i lungsimte tampi tak mate a noptuam ding, lunggim mite tampi tak a noptuam ding in a lamen ing. Ken zong tha ngah ing ci le zan hun a zangte zan pha, zing hun a zangte zing pha ci in a hi kawmna Tulsa leitang pan in a thu hong ngetsak le cibai, mangpha hong pia ung ei le, lungdam ei, bye bye.